Draga moja mati, naučio sam njemački 10 godina bez veze. Dobro, eno šnešica bez... Gut. Bolje te gazda našao, gut mišalac. Arcijam, nja, čim ti budne... Sad će izmiješati smjesu za fasadu. Bez poču raditi. Pa draga mati, ovo je njemačka akšama je ovo prvi dan na poslu. A zamisli, već sam šef postao. Terom ćeš otkaz. Ma nemoj mu, sine, davati otkaz. Ogriješćeš se. Gazda, brate, šta ja uradi? Ko imam 5000 eura, to je za mene sitnica. Hvala, šefe. Gidi,